Tangan dua udah anak dua. Lu bukan main bola, nakal lu. Ini gue udah nggak boleh keluar lagi, bapaknya marah, enak-enakan katanya. Ini ngomong-ngomong ya, gue mau nyampein sama lu nih. Ini cewek yang di sono ini nanyain lu. Jadi, Lu kan katanya mau nikah kan? Lah iya, kapan kemarin gue habis jual itu kapan? Jual sawah. Kuburan bapak gua. Coba itu mau nikah kuburan dijual. Kuburan yang gua kebun, kuburan yang ikut. Ya kebunnya berapa meter? Lu kata jangan ikut ini kuburan, ikut juga. Lah kuburan dipesan lu yang bener aja lo. Wah, gua dari kan itu urusan gua matengin sama Malih tuh. Sama Mali. Iya. Urusan cewek itu. Iya, udah. Kasih duit, itu beres, tinggal ikannya aja. Bukan emaknya, bapaknya pada nanyain aja. Hmm. Mana katanya mantu gue yang namanya 17 rupa. Gua banyak amat. Lah sebab ya, lu makanya gua kata 17 rupa. Memble, tonggar, jeli. Kumbuk sama lu nih. Bokir tibo. Itu perempuan waktu itu gua ketemu di film. Yang gimana nih? Di depan gua ada nonton film. Oh yang ini, yang ini mau jadiin. Waktu film apa tuh, Telaga Angker tuh. Telaga Angker? Iya. Lu nonton? Gua ajak ya, pere sama gua mah. Oh, nggak beli karcis? Lah kagak. Masuk ke dalam? Enggak, di depan aja enggak. Masa gua beli karcis, orang gua orang gila beli karcis. Ya orang-orang juga kan kalau di depan mah pere, bukan lu doang. Lah, kalau masuk ke dalam bioskop tuh bayar. Kan gua udah ini, gua kan comblang gua si Mali. Comblangnya? Iya. Iya cuma, ngomong-ngomong itu si Mali, gue liatin giginya sama sama elu, gue liatin. Iya, tadinya nggak begitu, karena dia sirik sama gua. Oh, gigi sirik. Dia udah kasih duit, gua kasih cewek gua. Iya, buat pakaiannya segala rupa. Gua kasih si Mali. Ya, beneran aja, Kir, ya, kalau dikasih si Mali, kan lu mau nungguin si Mali. Gue sih resep, Kir, mending gua sama tetangga sama lu, gua resep. Jadi kalau lebaran, gini gua namanya makannya kenyang gua. Sebab lu sama daging apa kagak tapi resep. Lu mah, iya. Lu mah sama resep sama tulang-tulang lu kata gigi lu kuat. Emang gua mengadu gigi. Ya kata gigi lu kuat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari tuh. Wah, Malik. Weh, wah lu lumpuh aja lu. Ini lu gimana, Kir? Gua Betawi. Ya, Betawinya baru 2 hari ngomong pakai kliang-kliang begitu lo. Ini dia nih yang kalau ngomong, gua dari Jakarta pulang mudik ngomongnya pakai iye iye. Tetangga, jangan jalan ke Senteng, katanya nanti kecempleng di semer nih. Ini dia nih. Ini makanya gua kemari. Gua ditipu tukang durian nih, Kir. Tukang durian? Iya. Tipunya lu beli durian jadi diganti sama kelapa bagaimana? Bukan soal diganti sama kelapa. Nih? Dia kan gua beli durian 2. Gua tanya berapa satunya? Iya. Dia bilang 2.000. Iya. Nih? Gua bayar dulu ya. Iya, nih. Gua isinya bagus nggak, Bang? Dia bilang bagus. Masih tak gua belah besek. Itu aja. Besek. Iya. Biasanya gua nak bongsang. Itu yang kayak enak dimakan orang. Kata dia busuk, weh. Gua Ya. juga Jakarta lama nggak kayak lo. Tapi kan gua Jakarta nggak bisa disebut busuk. Belinya jangan 2 dong. Habis berapa? Beli 4, 4. Daripada beli 4, 4 mendingan galon, galon. Ah, ini benar juga. Nah, sekarang kalau emang si Bali ngomongnya begitu, ini namanya semuanya tukar. Nih. Iya dong. Oke, oke. Kalau si Mali kan, kalau kayak kita, Mali. Iya. Nah, dia berhubung Betawi, Iya. bukan Mali. Nih. Mele. Bagusan ngiler. Kok nama gue jadi Melek, Kir? Soalnya lu Jakarta. Nah, beda kalau lu siapa? Nah, kalau gua Nasir. Jakarta sih. Jakarta. Gue yang namanya bahasa antara Betawi kota dengan Betawi kampung lain. Lain. Kalau Betawi kampung gua, kalau Betawi kota gue. Nah, iya, nah kalau bokir. Masih apa dia? Kalau bokir kan bahasa kita bokir. Bokir. Nah, kalau Betawi boker. Cocok nih, cocok nih. Lo jangan nyebut-nyebut bokir dong. Iya, kan ini Betawi, Ker. Kan boker tempat gue. Nah, soalnya bukan apa-apa. Bagaimana, Ling? Hah? Itu paling bagaimana? Ya bagaimana lah ente urusannya gimana? Ya, gua nggak percaya aja nggak comblang dah gue. Lah comblang, tempo-tempo sama juga ini. Yang punya belum makan, comblang udah duluan. Begini tuh emangnya. Sama juga calo. Tapi bebenya nggak nanyain gua bebenya. Apa? Bebenya. Oke. Nah, lu bisa kagak ngomong Betawi lu? Kenapa? Nah ngomong Betawi nyebut bapak bebe. Babe, baba, baba. Dia mah orang Tionghoa. Bebe lu kenal bebe nggak? Lah, gua kenal bebe kan bapaknya dia. Bebe Rock temennya. Kali bebe nanyain. Tapi gue pesen nih ya. Kalau seandainya pada waktunya kita mau datang ke sana, ke rumah cewek lu jangan pakai celana putih. Kenapa sih? Mending-mendingan pakai celana hitam, soalnya musim hujan. Lu pakai celana putih, nah mau nggak mau tangan lu belek caranya. Enak Iya, ya. Iya. Belek apa pecong? Nah itu yang kepala kotor. Oh, kata aja belum. Ya kan gue Betawi kote mana bisa nyebut belum. Kemarin gue diledeng egeng. Oke ngomong kita. Ah, ambil nanya geng. Mana dekat pondok sini? Yang dari pasar Minggu Putih. Iya. Lenteng Agung tau enggak? Nah ini. Lalu belek ketril. Wah, lihat yang tonggar-tonggar berantem. Iya benar juga sih. Nggak bisa ngomong Betawi mau ngomong Betawi. Tapi ngerusak Betawi kalau Lenteng Agung juga ke Lenteng Ege. Ya lu juga ngerusak Betawi, belek, belok, belek. Meknya nggak nanyain gua meknya. Apa kabar itu? Me, itu yang asal dipanggil. Gitu. Juga kambing. Lalu, Maksudnya maknya gitu. Makanya dia tanya sama gue. Dek Meli, Dek Meli. Bakal mente gue di mana? Gitu JKT. Gue maklum dia lagi belajar. Wah, lu kebangetan Betawi lu. Ah, nah kalau begitu ya. Nah, sekarang lu kan masing-masing pada ngomong Betawi. Iya. Nah, gue juga Betawi. Nah, sekarang kita jangan jalan kaki. Habisnya naik apa? Mendingan ini motor kita bewe. Nah, iya kita campurin sama masak asem. Nah, buset Betawi hancur amat kita ya. Nah, lu. Nah, sekarang gini deh ya. Ah, Kita dandan yang rapi. Ayo. Bahwa gue ini hari ini udah ada perjanjian gue menikah. Tapi masalah bini ente bagaimana? Bini gue kan udah berhentiin, Li. Emang dia kan? Dia apa Kir? Wah, Kir, kalau ngomong jangan keterlaluan lu. Bini diberhentiin. Habis bagaimana gue gak sebel sama si Tona ya? Iya. Biar dia ditempangin. Apa dia mikir-mikir bantuin. Nyari duit. Nyari duit. Ah, terus? Apa dia mikir-mikir itu bayar sewaan rumah. Makan apa dia mikir-mikir bayar kagak kapan? Gua ke rumah lo. Iya. Lah semua gua mau bini, makin bini kagak mikir-mikir jauh. Nyewa rumah. Bapaknya yang gue benci. Kenapa? Asal datang ke rumah apa aja diangkutin. Bapaknya dia. Iya. Ini kan dia mantu. Ya namanya dong. Lu jadi banyak usaha lu dari rumah dia dibawa ke rumah lo. Dibawa ke rumahnya. Mikir dong seorang mertua. Iya. Mikir gimana? Anak itu dibawain duit segala rupa. Makanan, kue, mau bawaan pisang segala. Iya. Masa nggak udah jadi mantu, kita mau dieret juga. Bener kan dia harus bilang banyak terima kasih anaknya kita tempanin berbulan-bulan. Wah, lu salah tapi kata gue pikir. Ya namanya orang setiap bininya dijadiin anaknya. Itu mertuanya wajib kita yang jamin dan membantu. Dia harus bijaksana dong asal lebaran datang setahun sekali. Montong ya orang-orang pakai dicuci kakinya diminum airnya mantu. Ini mana? Datang kagak. Kebalik lu. Ini nih. Bukan orang-orang yang udah makan sekolahan dulu nih. Ada juga mantu datang ke rumah mertua, dicuci kakinya yang mertua, diminum airnya. Kan anaknya kita empangin, waktu itu kita bawain duit segala, kapan banyak terima kasihnya, dia bijaksananya nggak mantu. Ya tapi lu kan punya dia udah gede, apalagi dia dari kecil. Apa dia punya mantu gua enggak? Untung. Untung apa lu? Itu cucu satu. Apa dia nyuruh? Kan itu kagak. Ya, itu mah dari barat sampai ke timur, mau kagak ada yang nyuruh tuh. Kali mertua tolong bikinin buat cucu. Waduh, lu sih bener-bener dah. Itu ngaduk kebangetan matang lu. Ya coba ya pikir, tenang gak gue itu? Ya itu tanya aja ke mertua aja, tanya gue mana gue tahu. Jangan aja mertua nggak begitu kalau misalnya mertua nggak punya rokok nih Pak, rokok sebungkus. Nanti rezekinya gampang sama kita. Itu. Masa mertua juga ngomong, udah bininya lu jadiin, anaknya dapat satu, mertua lu waktu itu disumpahin lu. Ya kita nggak setengah belain mertua supaya punya cucu. Lampu terang kita mati-matiin supaya jelas. Maksudnya mau jadi minyak? Wah, Lah, kalau di bawah jangan malu. Iya, semuanya itu juga jengah. Ini yakin lu, jangan sampai perhitungan ke situ. Kir, bangkatan mateng atau gua mah. Lu pada punya duit nggak nih? Hah? Lu pada punya duit nggak? Dari mana? Malu kagak punya duit. Wah, lu. Lu, gua dong lu lihat dong. Punya duit? Ya, ada gua mah. Duitnya? Lah kagak. Ya, payah lu kan. Jalan hampir begir. Apa gua kata ada gua malah gua yang sendiri kan ada gua. Ini buat kita nih. Gua malu jangan kata lagi. Di hari apa, di jam apa juga ada di gua. Duit. Ini bagus temen begini nih. Ya di bank lu. Nggak lari setor, ambil setor. Iya. Nggak tahu aja. Itu siapa itu? Oh, lo. Ah, gua nanya. Jadi setor, ngambil mah saya sekretaris kali, Kir. Makanya gua lagi nanya elo. Lu juga tahu emang bukan kagak punya duit, Kir. Lu punya duit, tapi lu yang panggil kikil, bajak lo belum. Lah kok Lu kan otek-otek buntut kebo, tapi otek dicabut pulsa lu. Begini, teh, mumpung hidup lah, mumpung ada pencarian, kita harus belajar simak. Belajar iman. Iya. Iya. Kalau lagi ada pencarian kita royal, nanti waktunya nggak ada pencarian bagaimana? Repot nggak? Ya repot, makanya. Kalau memang ini kan kita harus usaha. Tapi gue ini mikirin dulu, Kir. Makanya gue perek nih. Sekarang ini lu antar gua, lu pakai rapi-rapinya, Iya. duit gua tanggung jawab. Nah, ini pakaian gue pantas nggak nih? Ya itu boleh lu sampai dalam Betawi. Ini gue beli di butik gue ini. Butik, ini matanya ada sebelah. Bukan butik pecek, Kir. Nah, ini kan istilahnya butik kalau orang besaran, kalau orang kecilan tukang loak nih. Gue beli di loak nih. Wah, payah. Kalau gitu hari pernikahan terlaksanakan hari ini. Iya. Yang penting kan obat bensin kita. Ayo, kita ambil aja. Ayo. Ayo dah.